من جاءه أجله وهو يطلب العلم, щив чи вугониги жинде тӀаде хвел щун, гьев гӀелму тӀалаб гьабулаги вукӀаго, لقي الله ولم يكن بينه وبين النبيين إلا درجة النبوة. Гьев чи Аллагьгун данде чӀвалила, гьесдаги аварагзабаздаги гьоркьоб букӀине гьечӀила щибниги батӀалъи, цохӀо авараглъиялъул даража гурого. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Аллагьас тӀадегӀанал даражабазде рорхулила гьединал гӀадамал, жидеца Аллагьасда иман лъурал, гьединго жидее Аллагьас гӀелму кьурал. Аварагас хӀадисалдаги абулеб буго: العلماء ورثة الأنبياء. ГӀалимзаби гьел ругила аварагзабазул ирсилал, والأنبياء ما ورثوا درهما ولا دينارا. Гьел аварагзабацаги динарги диргьамги ирсалъе течӀила, وإنما ورثوا العلم, гьез ирсалъе танила гӀелму. فمن أخذ به أخذ بحظ وافر من ميراثهم. Щив чи вугониги гьев гӀелму босарав, гьеб цӀаларав, гьев чи вугила тӀубан аварагзабазул ирс босарав чи. Бицунеб буго, цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажгиталде жаниве лъугьун, дора къокъаби гьарун, хӀалкъаби гьарун аварагасда гӀодор чӀун ратула гӀадамал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибаб къокъалде аскӀовеги ун гьикъула, нуж щиб гьабулел ругелилан абун. Цояца абула, жал ругила зикру бачуна, цогидаца абула, жал ругила Къуръан цӀалулел, цогидаца абула, жал ругила ахират рехсолел, цоцазе насихӀат гьабулел. Аварагас дол киналго реццана, нужеца гьабулеб жо лъикӀаб хӀалтӀи, иш пиша бугила абуна. Хадусеб къокъалде аскӀовеги ун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъидал нуж щиб гьабулел ругелила абун, доз абуна жал гӀелму цӀалулел ругилан. Авараг дозда аскӀов гӀодовги чӀана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол гӀадамал зикру бачуна рукӀарал, Къуръан цӀалула рукӀарал, ахират рехсола рукӀарал, дозие лъикӀаб къимат кьуна, нужеца гьабулеб жо лъикӀаб жо бугила абун. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, живго гӀодов чӀана гӀелму цӀалулезда аскӀов. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقل رب زدني علما. Дуца абейила, МухӀаммад, я дир БетӀергьан, дуца дир гӀелму цӀикӀкӀине гьабейила. Аллагьас жинцаго малъана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀа гьабизе, жинде гӀелму цӀикӀкӀинабейила абун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀингун цадахъ киналниги гӀелмаби жинда лъалев. ХӀадисалда бицунеб буго, хӀадис жибго загӀипаб букӀаниги, лъикӀал гӀамалазулъ хӀалтӀизабизе бегьулелъидал, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إذا أتى علي يوم, диде тӀаде бачӀараб мехацайила цо къо, لا أزداد فيه علما, гьеб къоялъ жив гӀелмуялъулъ щибниги жоялъ тӀа жиндир тӀаде цӀикӀкӀунареб, يقربني إلى الله, гьеб гӀелмуялъ дун Аллагьасде гӀагарги гьавулеб, فلا بورك لي في هذا اليوم, жинде гьеб къоялда жаниб баракат лъоларила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал нилъее рекъараб буго щивав чиясе жиб-жиб къоялъ цо гӀелмуялъул масъала букӀаниги лъазабизе. Ибну ГӀатӀаилла Сакандарияс абулеб буго: нуж рукӀайила щибаб къоялъ цо дагьабниги садакъа кьолездасан, нужги рукӀине من المتصدقين, садакъа кьолезда гьоркьосан. Нужги рукӀайила щибаб къоялъ цо дагьабниги жо цӀалулеллъун, нужги рукӀине من التالين, цӀалулездасан. Мазгьабалъул имам, имам АхӀмадица абулеб буго, рахӀимагьуллагь: الناس محتاجون إلى العلم أكثر من حاجتهم إلى الطعام والشراب. ГӀадамал гӀелмуялде цӀикӀкӀун хӀажатал ругила кванай-гьекъеялдасанги, فإن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين، чи гӀелмуялде хӀажалъулила къойда жанив цо яги кӀиго нухалъ. والعلم يحتاج إليه بعدد أنفاسه. Амма гӀелмуялде дов чи хӀажалъулила жиндир кӀалдисан хӀухьел унегӀанасеб мехалъ. Лукъманул ХӀакимица жиндирго васасде абула буго: «Я бунай, я дир васила, дуца тӀачӀи гьабейила гӀелму тӀалаб гьабулеб бакӀазда. Гьединго дуца тӀачӀиги гьабейила хӀикматалдалъун кӀалъалел гӀадамаздехун, щайгурелъул гьелъ чӀаго гьарулила хварал ракӀал, доб цӀадалъ чӀаго гьабулеб гӀадин бакъвараб ракь». Аллагьас Къуръаналдаги абула буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء». ХӀакълъунго, Аллагьасукьа хӀинкъулел гьел гӀалимзаби, жедер гӀелмуялда гӀамал рекъарал, гьел ругила бищун цӀикӀкӀун Аллагьасукьа хӀинкъулел. Цоги аяталдаги абула буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Ращалъулищила жедеда лъалелги, жедеда лъаларелги? Гьелъул магӀна ращалъуларила абураб магӀнаха. Аварагас хӀадисалдаги абула буго: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Щив чи вугониги, Аллагьасе жинде лъикӀлъи бокьарав чиясейила Аллагьас диналда жаниб гьесие бичӀчӀин кьолила. ТабигӀиназул заманалда вукӀарав хан Сулейман, Сулейман ибн ГӀабдил-Малик, дол вазирзабигун, рагъул церехъабигун, Маккаялде хӀеж гьабизе вачӀараб мехалъ жиндирго кӀиявго васги вачун, КагӀба сверун тӀавафги гьабун, дов ханас цӀехола нужер Маккаялда гӀалимчи щивила. Досде жаваб кьола, жедер Маккаялда вугев гӀалимчи вугила ГӀатӀа ибн Аби РабахӀ. Гьев хан дов гӀалимчигун дандчӀвараб мехалъ досда дов ватула сурараб сипат-сураталъул. Досул сипат абулеб мехалъ абулев вуго чӀегӀерав, кишмишалъул гӀадаб бакъвараб бетӀерги бугев, динар-диргьамги жиндир гьечӀев гьединав чи ватула досда дов. Дос абула, мунищилаха дов ракьалда тӀад цӀар тӀибитӀарав гӀалимчийила абун, мунищила дов? Дов ГӀатӀа ибну Аби РабахӀица абула, «هكذا يقولون», гьедин абулеб бугилаха гӀадамаца. Гьелдаса хадуб гьев ханасул цо разногласие ккун, цо вопросалъул хӀежалда хурхараб, дос абула, вачейила жив дов ГӀатӀа ибну Аби РабахӀихъе. Дов досухъе вачараб мехалъ, досда дов ватула гӀодовги чӀун, сверун гӀадамалги, дос суал кьолеб, гьав гӀалимчияс жавабал кьолев. Дов хан дол гӀадамазда цеве досде аскӀове ине къваригӀараб мехалъ, дов ГӀатӀаица абула, дов гӀалимчияс абула: «يا أمير المؤمنين, ле, муъминзабазул амир, خذ مكانك, мун дурго бакӀалда чӀайила, ولا تتقدم الناس, мун гӀадамаздаса цевеги унгейила, فإن الناس قد سبقوك إلى هذا المكان». Гьеб очередьги хвезабун гӀадамазда цеве мун унгейила, гьел гӀадамал дудаса цере гьенир рачӀарал ругила. Гьанже дов хан очередьги щун, жиндирго очередьги щун, дов жиндирго суалалъе жавабги щун хадусалалъ, жиндирго лъималаздехун хитӀаб гьабун дос абула: «يا أبنائي, ле дир лъималила, عليكم بتقوى الله, нужеца тӀадчӀи гьабейила Аллагьасукьа хӀинкъиялда, وتفقه في الدين, нужеца гьединго тӀадчӀи гьабейила гӀелмуялда жаниб бичӀчӀин щвеялъе». «فوالله», ила абун гьедула дов, Аллагьас хӀагийила, «ما ذللت في حياتي إلا لهذا العبد», жиндир гӀумруялда жанив жив цоги чиясе гӀодовегӀанлъичӀила гьелев чиясе гурони. Аллагьасе гӀололъун гӀелмуги цӀаларал, Аллагьас доб цӀалараб гӀелмуялда гӀамалги гьабурал Аллагьас Къуръаналда абун бугелъулха ТӀадегӀан рорхулила. Аварагас хӀадисалдаги абула буго: «اغد عالما أو متعلما ولا تغد بين ذلك». Мун вукӀайла гӀалимавлъун, яги мун вукӀайла гӀелму тӀалаб гьабулевлъун, «ولا تغد بين ذلك», мун вукӀунгейла дов я гӀалим гурев, я дов гӀелму тӀалаб гьабулев гуревлъун мун вукӀунгейла. МутагӀалим, гӀелму тӀалаб гьабулев чи щивха кколев? ГӀелму тӀалаб гьабулев чи цо, гьев вуго мадрасалде жанивеги ун, мугӀалимасда цевеги гӀодов кӀун жинца гӀелму цӀалулев. Аллагьасе рецц, нилъер заманалда гӀемерал, Махачкалада буго кӀудияб мадраса, долъул филиал руго Дагъистанда киса-киреги. Кваназе, гьекъезе, регизе, чӀобого гӀелму малъулеб мадрасаби руго. Нилъеца дол лъимал ритӀиялъул вопрос борхараб мехаца, дол лъималазда мадрасалде инелде жидедагоги, дозул эбел-инсудаги ракӀалде ккола магӀишаталъул ишха. Имам ШафигӀияс абулеб буго: «من أراد الدنيا فعليه بالعلم». Щив чи вугониги дуниял щвезе бокьарав, гьес гӀилмуялда тӀачӀи гьабейила. «ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم». Щив чи вугониги ахират щвезе жинде бокьарав, гьесги гӀилмуялда тӀачӀи гьабейила. Гьеб мадрасалде ине рес гьечӀев чи, нилъер росулъ буго мадраса, ун мугӀалимасухъегун анкьида жаниб. Чан нухалъ бажараниги, хӀатта цо нухалъ мугӀалимасухъе ун дарс босаниги, гьев чи вуго гӀилму тӀалаб гьабулев чи, гьев чи вуго мутагӀалим. Гьелъиеги рес гьечӀонахъа, нилъер тӀахьал руго магӀарул мацӀалда, гӀурус мацӀалда. «Ассалам» газета буго. Цинги хӀатта гьаб рузманалде чи вачӀунеб мехаца гӀилму тӀалаб гьабиялъул нияталда, гьал машгидалда рукӀунел дарсазде чи вачӀунеб мехаца гӀилму тӀалаб гьабиялъул нияталда, гьев чиги мутагӀалим вуго, гьев чиги гӀилму тӀалаб гьабулев чи вуго. Аварагас абулеб буго гӀилму тӀалаб гьабулезул хӀакъалъулъ: «من جاءه أجله وهو يطلب العلم». Щив чи вугониги жинде тӀаде хвел щун, гьев гӀилму тӀалаб гьабулаги вукӀаго, «لقي الله ولم يكن بينه وبين النبيين إلا درجة النبوة». Гьев чи Аллагьгун данде чӀвалила, гьесдаги аварагзабаздаги гьоркьоб букӀине гьечӀила щибниги батӀалъи, цохӀо авараглъиялъул даража гурого. Цогидаб хӀадисалдаги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع». Малаикзабаца жидерго куркьби тӀамулила гӀилму тӀалаб гьабулев чиясда гъоркь, гьез гьабулеб жоялдасан разилъун. Нилъер росулъ буго газета «Ассаламалъул» подписка ина. Газета, гьаб цохӀо газета гуро, гьаб буго Аллагьасул каламги, аварагасул хӀадисги, имамзабазул рагӀабиги жаниб хъвараб гӀелму. ХӀакъикъаталда нилъер рокъоре рачӀун, гьеб «Ассаламалда» хӀалтӀи гьабулел гьел гӀолохъабаца нилъер рокъоре рачӀун руго подпискаби гьарула. ХӀакъикъаталдаги гьеб нилъго гьезул рокъореги ун гьабизе кколеб жо букӀана доб. Чиясде ракӀалде кканахъа, абуницин гуребха, чиясде ракӀалдецин кканахъа, гьеб мадрасаги, гьеб газетаги, гьеб щибила букӀунебила абураб жо. Гьеб жо буго Аллагьас тӀадегӀан гьабураб жо. Гьедин ракӀалде кке, гьебги буго Аллагьас тӀадегӀан гьабураб жо гӀодобегӀан гьаби. Гьев чияс тӀоцебесеб иргаялда гьабизе кколеб жо буго тавбу. Цинги аварагас нилъехъе рокъобе бачӀуна, нилъехъе рокъобе бачӀунеб буго моцӀида жаниб кӀиго нухалъ гӀалимзабиги тӀад хӀалтӀараб Аллагьасул каламги, аварагасул хӀадисги, аварагасги абун букӀаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اطلبوا العلم ولو بالصين», нужеца гӀелму тӀалаб гьабейила Китаялде унги. ГьедигӀан кӀудияб манзил тунцин нужеца гӀелму цӀализе кколеб батани, нужеца гьеб гӀелму цӀалейила аварагас абураб. Нилъехъе рокъобе бачӀунеб мехаца доб босичӀонахъа, Аллагьасда цере чӀараб мехаца нилъеца гӀузру щибха бачинеб? Гьединго гьаниб цебе чанги бицун букӀана. Доб рес бугев чияс газета подпискаги гьабун Россиялде битӀиялъул. Долъул букӀунеб кӀудияб, долдехун бугеб кӀудияб хӀажат, долъул букӀунеб кӀудияб пайда. Доб газеталъул кӀудияб, кигӀанаб долдехун хӀажатги бугеб, кигӀанаб долдехун долдасан пайдаги бугеб, гьеб бицун рагӀун гуро, къватӀивехун Ассаламалда хӀалтӀулаги вукӀун, гьеб газеталда хӀалтӀулаги вукӀун лъараб жо буго. Гьелъие халат гьабичӀогун цо къокъабго мисал бачине бегьула. Пустыниялда багӀарараб бакӀалда лъинги гьечӀогун вугел чагӀазе цо дагьабниги лъин дозие кьураб мехаца, добе кигӀан кӀудияб хӀажат букӀунареб доблъел. Гьеле гьединаб мисал буго «Ассалам» газеталъул добе къватӀибехун. Доб цохӀо газета гуреб, цебего абухъе, доб буго Аллагьасул каламги, аварагасул хӀадисги, имамзабазул рагӀабиги хъвараб гӀилмияб газета. Цинги нилъер рузманалдаса хадур кӀиябго рахъалда рукӀине руго подпискаби аризе чагӀи. Жакъа рузман къо дол хварал чагӀи рукӀунила, кисанда жидее цо гьитӀинабниги бигьалъи щвела. Жакъа гӀилмияб газета дозул цӀаралда, дозие нияталда хъванахъа, кигӀанха дол рохиларел. Аллагьас киназего мунфагӀат бугеб гӀелму, гьелда рекъараб гӀамал, гьеб гӀелму тӀибитӀизабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.